Verosa, Megatop, yang awalnya bensin yang kita rubah menjadi mesin diesel. Ini unit dan bentuknya. Sepintas mirip dengan Rocky ya. Nah, ciri-cirinya seperti ini. Memang TAP sudah ada bawaan rambang seperti ini ya. Sudah ada bawaan seperti itu. Yang membuat dia beda sedikit, aspikul. Aspikul masih bawaan melengkung untuk model Verosa ya, model bensin. Ini yang membuat dia menandakan Verosa karena kita tidak ganti, karena bawaan masih dari mobilnya. Nah, ini ada kita rubah sedikit. Kita ganti dengan mesin diesel, yaitu daya setup F70. Nah, di sini telah berganti mesin bensin menjadi mesin diesel yang bawaan dari daya setup GTS. Di sini ada penambahan karena dari pabrikasi sudah ada dudukan untuk serangan udara. Radiator kita ganti, dudukan sama, tidak ada berbeda ya. Aki, dudukan aki kita ganti karena dia N70, dia lebih panjang, jadi kita bikin dudukannya seperti ini agar aki untuk bawaan mesin diesel cocok. Ah, di sini ada penambahan untuk bensin, dia nggak ada ya. Untuk bensin dia nggak ada bracket untuk hand pump separator. Di sini ada perubahan sedikit di engine mounting. Engine mounting kita bawa dari mobil asli, dipindahin ke belakang karena mengingat dudukan engine mounting untuk mesin bensin dia ada di sini. Dia tepat di sini. Perubahan sedikit di gantungan transmisi. Gantungan transmisi dia bensin di sini. Kalau untuk diesel dia di sini. Hanya beda antara 15 cm. Seperti ini spek di dalam, di bawah kabin. Nah, untuk gardan dia kita pindahin ya. Untuk gardan kita pindahin memakai gardan TAP. Gardan Verosa bonggolnya dia ada di tengah. Ini dia di sisi kanan. Nah, untuk surat menyurat, mengingat awal dari mesin ini F69. Jadi F69 itu dia masuk hilin. Jadi kita tempel tulisan hilin ya. Semua mobil hilin F69 ada varian GT, GTL maupun long maupun dia model seperti ini. Jadi mobil ini sudah dikatakan mobil Daihatsu Verosa rasa Daihatsu TAP DL70. Jadi sama dengan Rocky. Seperti inilah modifikasinya. Jika ada yang berminat untuk merubah mesin bensin, jangan ragu. Walaupun masih memakai mesin bensin, simpan mesinnya, tapi rasa solar. Demikian dari Hiskia Bengkel Diesel. Modifikasi, swap engine, upgrade Verosa menjadi memakai diesel 70.